Gua kira masih jauh ke depan. Nih. Ini dagang mic tak? Ngos-ngosan gua. B, A, A. Aduh, mama. A, A. Ih, jangan manggil AA lah. Mama sudah makan? Mama baru aja ngelak-lak curut. Curut dilak-lak. Ini kan tadi mama belum kenalin nama siapa. Hah? Nama mama siapa? AA suka begitu. Apa? Ah, lupa ya waktu di Pohon Ambon mama digusuk-gusuk. Bukan di Pohon Ambon. Bu, sebenarnya mas saya dapetin dia ini berebut. Oh iya kan, banyak waktu dulu Neng didatengin sama cowok-cowok ganteng. Bukan. Seret-seret anjing gua ambil ya. Ini sial. AA. Ah, kalau main ke sini ingat zaman Neng muda ya, A. Ih, pernah muda kagak lu. Waktu AA lagi nangkring di Puunan, terus Neng ngeruin pakai pisang, AA turun, A. Ini warga mana? Serengseng. Serengseng. Lu dari mana? Lu dari Cengkareng ke Blasono dikit. Yeah, kita nyapa dulu nih. Ya. Penonton. Yaelah, udah ngantuk mau pada pulang atuh. Penonton. Tuh, nyautin lah tadi pada diem aja jajan orang mah ya. Iya. Gua mau warga kemarin entar kepada bubar, pada pulang ya, pada kemana ya? Kemana? Ada yang ke Puunan. Ada yang. Udah nih, gua mau kenalan. Ah, nama gua. AA namanya siapa, A? Nama A Benjol. Ah, namanya Linmas. Ye, ini mah Linmas. Siapa namanya, Bang? Linmas. Ini mah bajunya Linmas. Namanya Benjol. Oh, nama panjang nama pendek, A? Itu nama pendek. Kalau nama panjangnya, A? Ada. Coba A dengerin, A. Pakai musik nih. Woi, ini pada kongko aja. Nih, garing. Panjangnya udah lama nggak kongko. Oh, jadi kongko lagi. Emang kalau ketemu udah kongko aja, dia udah aksen biasa itu. Yaudah nih. Aliman, alimut, itu liman, aliaser, alias Benjol. Tuh, lah mana tuh orangnya? Cok. Woi, lu pulang kemari naik apa, Cok? Motor. Kan gue lagi kenalin nama. Sakit lagi. Nggak ada pelan-pelan. Disawernya tadi beneran. Mana disawer? Terus dipancerin kakak, apa kakak masih GI lu, mau ditelepon doang. Tuh ada Bang Robin di samping tuh, belakang tukang kendang tuh. Oh, Bang Robin mau nyawer. Mau nyawer dia. Oh, mau nyawer. Tenang. Ditungguin Bang Robin. Udah kenal nama kita kan? Hah? Nama kita udah kenal. Orang tadi lagi diajak kongko sama si Ucok. Ucok. Ya ilah. Cok, dia lagi kenalin diri, Cok. Udah kenal tadi kan? Ya. Tuh. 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 Pimpinan Lenong tuh. Isap dulu dong. Ayo dong mama. Kan kayak tai. Tuh pimpinan Lenong ya, Bang Rudi Nyondeng. Makasih. Lah, rokoknya tinggal 2 batang aja masih ke kita. Kagak. Nggak ada. Bilang. Bangsa sialan. Masih rokok. Bilang aja lu minjem korek. Gua antar dia. Hei Nyondeng. Lah gua hanya anak. Kata dia mau di kampungnya begitu sama gua lu. Menang-menang di kampungnya ya? Bukan. Oh bukan. Udah nih, lu pada kenal kagak udah? Mana? Lagi. Oh, si Ucok. Si Ucok kongko aja tadi lu kenal gua kagak, Cok? Kenal kagak? Kenalin lagi. Malahan. Nyondeng, Bang A Nyondeng udah kenal belum? A Nyondeng. Antar neng goyang. Lu si Amat lu. Hah? Lu nama lu si Amat. Di sial Amat sama gua. Ayo, tenang A Nyondeng. Biasanya kalau neng mah ngomongnya 500 2 kali. Itu mah jualan. Nih, yuk, yuk. Aliman, alimudin, peliman, aliaser, alias Benjol. Nah, kenal nah. Ini bangsa bini sialan. Gue yang kenalin nama. Tahu? Sekarang. Ikan tahu kagak tadi? Itu tadi itu nama lu. Siapa? Itu yang di KTP. Dede Hermawan. Jangan disebut lawan. Oh, ini yang laki si Adel ya? Lakinya si Adel. Iya. Sebutin terus. Sebutin nama mertuanya. Jada. Udah. Kenalkan? Udah, iya. Udah kalau begitu ngomonginnya enak, A. Ngomongin kemana? Assalamualaikum terus warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Telah pulang ke rahmatullah. Terus penjadah lu. Ali dan iya, masa Ustaz Aliman, Ali Mudin, untuk Liman, Ali Yasser, Ali Yasser. Bahan pertanyaan binnya bin siapa? Iya. Jadi orang nggak denger lu, nggak denger pengumuman begitu bukan sedih kayaknya. Ketawa. Ujungnya pertama doang sedih. Iya. Jadi yang namanya orang bermanfaat seperti begitu, AA, matinya aja bermanfaat. Jadi udah pada kenal nih penonton? Udah. Udahlah, sekali lagi nih ya. Kenalin sekali lagi nih, biar pada kenal. Aliman, Alimudin, Liman, Ali Yasser, Ali Yasbendol, Aliman, Alimudin, Liman, Ali Yasser, Ali Yasbendol, aku sakit. Terus cok. Yeah. Gua putusin ya senara. Udah kayak si Budi aja itu. Sama Sein. Kita ini kerja di Juragan Depi. Johnson apa Depi? Johnson. Tadi si Kupra, ini si Johnson. Semuanya Mobile Legends lu sebutin semua. Semuanya nih si Johnson, si Kupra, si Lela, sekalian siapa lagi? Juragan kita mah siapa? Apa tadi? Juragan kita. Bang Dodon. Ngapain lu kemari? Ini. Lu jelek-jelekin gua di sini. Ngapain tuh? Gua mah kalau ngeliat. Enggak, maksud gua, lu pada kerja, jangan pada ngedumel aja tentang gue. Ngapain lu ngomongin gua di sini? Ini majikan.